Smideadh harde agus fáilte go sahar an sasta le cuman na bhíon. Is mis sé hEimear agus inniu be meid taismint me cleachta Smideadh. Bunig í sol das. So in céad ruí amsa na chum préimlach ma ai, is bra man cin seo le géad molecules agus siam gin brain sé go hanmai leis an munsmidí is farlam. Is bra an bunsmidí seo le nárs, warnse an náir fad agus né wahim go bhfuil sé rohram ma ai. An sin sé mas straach leis an alahor seo, tá sé sir agus dealan sin job. An sin chum leisnach so is bra man cin seo le Charlotte Tilbury. Hannig me gan núsáidin Madison Bíre mar sin bhíar me chealach. Na goin le seach seo galanta, siún go sé glóte. Anis me curpúir ma ai, úsáidim spunise in áit, scuib hanseáánna mar ní máil an barach púidir thuram. Tú seo an céim is farlam, is bralam danahúir agus is bralam an cin seo le heagánach brons fásta. So yeah. Curm an danahúir céarna ma hiúile fásta. So seo an céim gearna gná glas. So yes, sláán a harde.